Traili, trai, trai. Traili, trai, trai. Travili, trai, trai, travi, trau. Travili, traili, travili, traili, travili, trai, trau. Esquilones de plata, güeyes rumbones. Esquilones de plata, güeyes rumbones. Y estos sí que eran señas de labradores, de labradores. Y estos sí que son señas de labradores, de labradores. Por ver si lo divisaba, por ver si lo divisaba. Tanto lo divisé el polvo del coche, que la llevaba del coche, que la llevaba. Anda, jaleo, jaleo, vengan, jaleo, jaleo, ya se acabó el alboroto y comienza el tiroteo. Manuel Cruz García, Manuel Mairena, es el menor de la dinastía cantaora que lleva el nombre del pueblo que lo vio nacer. Él es hoy la voz viva del mairenismo matriz. Vive a caballo entre Sevilla y Mairena del Alcor y con su sobrino nieto suele visitar la casa de su infancia donde antiguas vecinas lo reciben cargadas de recuerdos y cariño. Y ya mi padre ya se casó aquí. Las primeras nupcias de mi padre, que fue con la madre de Antonio, donde la calle que hemos visto y eso. Y montó la fragua aquí, en aquella esquina, que yo te he dicho. Después se vinieron a la plaza, que fue donde nació Antonio. Aquella esquina fue la casa de recién casado.
donde montó la primera fragua mi padre. En su pueblo suele reunirse con amigos y aficionados en la Casa del Arte que lleva el nombre de su hermano, donde el tema obligado es el flamenco y lo que rodea a este arte. Desde su infancia tiene por norma la caridad a los necesitados y nunca olvida dejar una limosna en la ermita de la Plaza de las Flores. Con sus más de 60 años, son muchos los trofeos y galardones que ostenta, pero los que más le enorgullecen son la antorcha y el compás, ambos del cante. Desde pequeño destacó en la liturgia del cante por saetas, ganando su primer premio por este cante en 1947, con solo 13 años. Hoy es una figura señera de este arte que lo hace figura indiscutible en los balcones de la Semana Santa y de las exaltaciones que se precien. Dejar de cantar no voy a dejar de cantar nunca. Ni la saeta tampoco. Lo que voy a dejar de cantar saeta es, digamos, espectáculo. Espectáculo de cantar los balcones, de exaltaciones. Tal vez las vaya dejando poco a poco, pero retirarme de la saeta sería mi muerte. Comparte su vida cotidiana con sus hermanas Mercedes y Rocío en una casa muy cuidada, cuyas paredes cuentan con los cuadros que pintores de muy distintos estilos han hecho con su figura y con el arte que es capaz de transmitir. La grandiosidad del cante gitano andaluz es una referencia constante en su vida, con el que disfruta y se siente obligado por ser el último eslabón de una de las cadenas más importantes que tiene el arte flamenco. Me siento un poco responsable, aparte de lo que yo pueda aportar de mi personalidad, porque dentro de mi casa, pues Antonio fue quien fue, pero existió Curro, que tenía una personalidad cantadora también, y yo estoy ahí, entre Curro y Antonio, sin definirme en una de las dos partes, porque estoy muy unido a las dos, ¿no? Y me gustan tantísimo cantando las dos partes, que yo de ahí saco también mi personalidad. Hay una noche en un camino entre Breñal y Romero, el harto una diligencia, ahí le echaron unos bandoleros. Diego Monter que la manda, el rey de Sierra Morena, se le han quebrado sus colores flor de azucena. Y el bandolero suelta el caballo, ¿cuál es tu gracia?, le preguntó. Hay luz de Lucena y voy a Carmona, que Diego Monte le acompañó. Y al mirarse y en los ojos de Doña Luz de Lucena, dejó el corazón empeñado y ante una flor de azucena, y alejado de su partida, y ahora se escucha cantar, que he mandado tus ojos negros, ay Doña
loco perdido, loquito perdido, te voy buscando. Trota caballo fino y galopea, caballo fino que yo, hasta llegar a Carmona, se me parte el corazón. Licencia pa' mi partida, decirle a mi capitán que el rey de Sierra Morena lo acaban de destronar. Tientos tangos con letra La Saeta de Machado. Thank you.
ay, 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 ay. A ustedes
poquito de soleares, de Cay, de Frijones, de Jerez y de José Yanda. Y me acompaña a la guitarra, mi guitarra preferida hoy, mi amigo y mi maestro Antonio Carrión. Va por ustedes. Y esto sí que es cosa grande.
harta agotao de sangre. Tira la piedra al agua, ay, sao, harta agotao de sangre. Y ahora le vamos a cantar un poquito de cante de Cádiz y los puertos. Cantiña. Sacudiendo el polvo que
cuando van dando, rosas y lirios, lirios y rosas va derramando. Desde Calla hasta el agua, si te montas en el tren, desde Calla hasta el agua, ten cuidado con el estribo, que no te vaya tú a caer. Ten cuidado con el estribo, que no te vaya tú a caer. Cuando va andando, rosa y lirio, lirio y rosa va derramando. Rosa y lirio, lirio y rosa va derramando. Vamos a seguir cantando de la parte de Cádiz y los puertos. Vamos a ser granaína malagueña y malagueña de Enrique el Mellizo. ¡Ole, Manuel!
toita mi vida. Y a mí me daba a sentimiento. Pero me sobra el talento, de saber que no eres mía, y así voy pasando el tiempo. Este pañuelo tiene un significado muy importante para Arcante.
porque en este pañuelo fue envuelto por primera vez la llave de oro del cante, que la recibió mi hermano Antonio en Córdoba. Fíjate el significado que tiene este pañuelo. Y yo, a mí me gusta siempre llevar un recuerdo de mi hermano a cada sitio que voy a cantar. ¿Y de vos cómo andamos, Manuel, hoy? Vamos a ver cómo estamos. Yo creo que estoy bien. Voy a templar un poquito por tonar. Vamos allá. ¡Ay! ¡Trin, trino! A la puerta de la cárcel y no me venga a llorar. Ya qué pena tú a mí no me escribiste y no me la ve. Esta tonada que te voy a hacer ahora es la última que Antonio dijo, que yo creo que fue creación suya, desde luego con todos los meujes que pueda tener de lo antiguo, que fue la célebre tonada de los pajaritos. Sería la cuatro de la mañana, levántate, gitana, levántate y no duermas más. Como venían los pajaritos, como cantaban, a la madrugada, y yo me sentaba solito en el suelo y esperando que amaneciera la clara del día, y yo me partía mi camisa rota mi desclo de alegría. Esta es la tonada de los pajaritos. Como no la encontraba,
aldea bajé de nuevo, subí ya una harta montaña y a buscar leña para el fuego. Vamos a
hace unos cantes por Sigrilla de Jerez y los puertos. Yeah.
será si algún día yo a ti te llamo y tú no o viniera. Oh, yeah.